Me ju teame, et sinu auto vajab hädasti pesu. Tule võtta ühendust Tulbi pesulaga ja see vastu ilus läikiv auto, nagu meie proovisõiduautod. Maserati on autotootja, kes on teinud oma nime 50-ndatel võidusõiduradadel, ajal mil sõitjad pidid olema julged ning vajama hea juhitavusega autosid. Sellest ajast peale teame me Maseratit kui tõeliste GT-autode tootjad, kes on nüüd võtnud sihi hoopis mujale. Täpselt nii, tegemist on Maserati esimese linnamaasturiga, mida on võimalik saada ka diiselmootoriga. Väliselt on Levante selgelt eristatav margipõhiste detailide järgi, õhuavad tiival, koonjas iluvõre ja Neptuni ark, mis kaunistab erinevaid kerepaneele. Lisaks on see väliselt suurem kui põhirevaalid X6, GLE Coupe ning Cayenne. Alusvankrilt on see lihtsalt kõrgemale tõstetud õhkvedrustusega kibli, millega saab isegi maastikul sõita. Kapoti alt leiab kaks äärmust, 3-liitrine V6 diisel, mis arendab 202 kW ja 600 Nm ning see podiseb nagu suur kaubalaev. Ning teine on tõeline Itaalia täkk, Ferrari poolt valmistatud 3-liitrine topeltturboga V6 bensiinimootor, mis arendab 316 kW ja 580 Nm ning see röögib nagu Tom Jones. Lisaks on kõikidel Levantedel klassikaline 8-käiguline automaat koos muutuva jaotusega neljaratta veoga, mis töötab tagasilla kasuks. Ning ära ei tohi unustada Maseratile omast 50-50 kaalujaotust. Nagu ühelt Maseratilt võiks eeldada, on ka siin need istmed väga mugavad. Konkreetsel mudelil on lisavarustusest võetud sportistmed, mis on mõeldud natukene paksematele inimestele. Ja kui nüüd vaadata üldpilti, siis see on kaetud kõige parema Itaalia nahaga. Ka tagaistmel on väga mugav. Keskmist kasvu reisijale on siin väga palju jalaruumi ja pearuumi ka rohkem kui vaja. Ja isegi kolmas reisija mahub siia ilusti ära. Pagasiruum on piisavalt ruumikas, mahult täpselt sama mis X6, aga teiste konkurentidega võrreldes kuni 90 liitrit väiksem. Ka elektroonilised abilised ei ole läinud Levantest mööda ja siit leiab kõik vajalikud asjad, mis ka siin teistel konkurentidel olemas. Maserati kogu aeg eriline olnud ja isegi see maastur on natukene eriline. Mulle meeldib see 50-50 kaalujaotusega saavutatud väga hea juhitavus. See õhkvedrustus, mis on standardis, teeb väga hästi oma tööd. Auto on kogu aeg paigas ja kui sa oled normaalasendis, siis see auto on meeldivalt pehme ja sportasendis täpselt parajalt jäike. Küll jääb minu puhul emotsioonivaeseks see 3-liitrine diiselmootor. See müriseb küll täpselt sedasi, nagu sõidaks eriti suure reisilaevaga, aga see ei ole ikkagi see. Maserati on ikka see Ferrari mootoriga V6 või V8, mis teeb meeletult hea teli. Aga see diisel teeb diisli kohta ka ilusat teli tegelikult, aga sõidupoole pealt on kahjuks konkurentidel palju sujuvam diiselmootor. See diiselmootor saab 2,1 tonnise auto edasi liigutamisega hästi hakkama. See ei ole nüüd muidugi klassi kõige kiirem, aga samuti ka mitte kõige aeglasem. Mootor ise on ühe turboga ja see tõttu alumisest otsast pisut jõuetu. Alles 2000 pöörde peal ärkab Levante ellu. Keskmiseks kütusekuluks lubab tootja 7,2 liitrit sajale, aga mina sain pea 10 liitrit sajale. 8-käiguline käigukast teeb oma tööd väga hästi. Küll on jällegi mõned asjad, mille üle
saab vaielda ja üks asi on just see, et kui hästi kiirel sõidul võtta korraks jalg gaasi pealt maha ja uuesti tagasi panna, siis tuleb väikene jõngsatus siia sisse. Ja no tegelikult on Maserati kogu aeg olnud selline natukene tüütu väike laps. Siin on mõned sellised tüütud asjad, näiteks igakord kui ma panen püsikiiruse hoidja tööle, siis ta paneb mulle siia kirja ette, et hoopis driver assist ja siis ma pean menüüst alati otsima digitaalse kiiruse näidu siia ette tagasi. Olgugi, et Maserati on nüüd muutunud laiatarbekaubaks, pole see just kõige soodsam. Odavaim diisel maksab 75 000, aga selle eest saab ka päris palju autot, sest ükski Levante ei tule vändaga akendega ega riides sisuga ning eelmainitud konkurentidega on hinnavahe marginaalne. Kokkuvõttes on sellel diisel Maseratil olemas Maserati hinge. Küll tagasihoidlik, aga siiski olemas.